Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nawr yawmuiq jeq mrluf-eu lafkhoer nae sarjax yif ngar-a laer bimawr lar-eu garkawv mae. Kalizaq aqjeq mr-eu maqkaq, nuima ghawrmawr keuv-awr yamr-eu mae. Tsawrhaqzaq nuikhanr bishir-eu laer yawsanr ghaq mawr ngae taef-aer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Kali-euq zaqkhav lof-aer nuima lafkhoer nae Miqyaer nuima tsaqni mr-eu jeq bipyeuf-awq. Tsawrhaqzaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq le laer noeq-awr nuima keuv-eu lafkhoer mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mr-eu jeq-anr sarjax yif-awr mr-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr sarjax yif-awr mr-eu jeq pyeuf-awr, aqdui mr-eu jeq-anr aqdui sarjax maqyif nar, Sanqpaq Yeqsur-anr khawf sarjax maqyif-eu jeq pyeuf mae. Sarjax yif-eu laer aerngae, yawhuiq jeq-anr taef-aer maqngeur-eu, yawnyir jeq-anr khawf sarjax yayif mae. Yawnyir jeq-anr sarjax maqyif nar, yawhuiq jeq-anr taef-aer sarjax maqyif nya. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer-eu, yawnyir-eu tiqjeq mr ngae, sarjax yif-eu ghaq, yawhuiq-eu jeq mr ngae khawf, sarjax yif taef-a. Yawdaef daef-eu lafkhoer gar yawnyir jeq-anr mr ngae, yawmuiq-aer mr-eu tsawrhaq-aq, yawhuiq jeq-anr khawf khanqlanr khar maqya-a. Guiqlanq saflar paw yif-awr ghaqkhavni aqdui aqjox-aer yajanr ta. Nan-anr nae Jarlif gui guiqlanq shar-eu tsawrhaq-aq, saflar paw siqnya lar ghovshaw nya dzaeqlar-eu mae. Teumirnae aqcawq maqjanr-eu jeq tiqjeq na janr-eu laer maqghae khawf, tsaqtsaq ni guiqlanq saflar paw yif-awr ghaqkhav nya-eu mae. Sarjax yif-eu laer aerngae, yawqha-anr taf-eu jeq-anr yawmuiq-aer haw-awr lavsav nya-eu taef-aer maqngeur-eu, bafmaf-eu myawq hawr-eu aqcawq-euq myawq-anr aqjox-aer haw-awr lavsav-eu gar nae khawf siqlar-eu mae. Nawr bafmaf-eu mrmyawq hawr-eu aqcawq-euq mrmyawq-anr khawf yawmuiq-aer lavsav nya-eu-aq, sarjax yif-eu tiq ghaq ngar laer siqlar mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, nawmaf-euq myawqganq bipyeuf ni, aqsurghaq nawmaf-anr bifnaeq laf nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq ngae nan, Miqyaer aqdui-anr lafsawq bif ngae nan, yawnya nya gar haw-awr nae bif-eu maqngeur-a. Sarjax yif gar haw-awr nae bif-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21, yawhuiq 25 yawnyir 21 lafkhoer hawsher. Yawsanr ghaq aer-eu, yawmuiq nga. Sarjax yif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawnyir-anr mr ngae, sarjax yif-eu lafkhoer mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, aqjeq mr-eu maqkaq, sarjax yif-awr nuima keuv-awr nae mr-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu ma laer maqsawr-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq-eu ma laer sawr-awq. Nuima keuvkeuv-aer mr-awq. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 23, yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer cawba-awq. Nawr sarjax yif-eu-aq, nawq-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer tsofcaf luf nga laq laer haw-awr nae siqlar-eu mae. Kalizaq armur-aq, mawrdo tiqdm-anr dur-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf mawrdo arsaer deuq-anr dur-eu mae. Aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer mawrdo tiqdm taefmae. Aqdui tiq ghaq tirghaq mawrdo khoer-euq lafkhoer tsofcaf luf mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 5, yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaer mawrdo-anr maqtsofcaf nar, mawrdo mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr nya-aer, arsaer khoerkhawf ghawqmyanr maqghae-aer shir-eu mae. Kalizaq guirzaq lof-aer dur-awr, Kalizaq armur-aq, guirmaf lof-aer khawf dur-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10 hawr 18, yawhuiq 6 yawnyir 10 hawr 18-anr keuvni hawghae-iq sher. Jarlif heudeuq-euq lafkhoer aer-eu, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer maqaer, aqyawf-euq ghaqkhav duidui-eu baoq lafkhoer maqaer, ghaqkhav lar-awq. Nawmaf naef saqdaq myawqlar shuirlar-eu deuq-anr ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka dawqtawvluf-anr dm ghae-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Myavnuiv nae maqmawr nya uvlanr-eu deuq-anr baoq huiq-eu yawsanr yawdoer deuq-anr, heuzir-euq lafkhoer mirtsaq-euq yawyanr-anr uvlanr-eu deuq-anr, mq khawr-eu mirtsaq-euq yawkaq-anr jawr-eu yawhaiq-euq yawdoer yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Khoermirnae, yawhaiq-euq aryamq heu-euq lafkhoer nawmaf jawryif nya-awr, dawqtawvluf-anr mrluiv jir-awr nae yawqnya ni Miqyaer nae biflaf-euq keuka dawqtawvluf-anr nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer nae jan-eu Kalizaq deuq-anr bif-eu Miqyaer-euq keuka aqjeq-a. Miqyaer nae jan-eu Kalizaq deuq-anr bif-eu keuka laer aer-eu Miqyaer-euq keuka-aq heudeuq mae. Tiq tiqjeq-aq, yawshuif yawdawr jeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima yawtsaq yawdawr jeq. Smr jeq tiqjeq-aq, tsaqler dzoerler ni janrnya-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq micaer mae. Miqyaer-euq micaer laer aer-eu ghaq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, miqsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-euq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu jeq mae. Teumirnae, yawqha gharduq, aqcawq-euq gharduq, Kalizaq cawqcawq-eu gharduq maqaer, guiqlanq sharcaw-eu jeq ghaqbyaev maqbyaev ni yamr-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, heudeuq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq Kalizaq deuq-euq gharduq Miqyaer-euq keuka deuq pyeuf-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 3, yawhuiq 2 yawzaq 3 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr-aq, Yeqsur Kali-euq yawmuiq-eu guirzaq lof-aer ngaq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awq. Guirzaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirjoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr shirni mr-eu gharduq, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqya banq ghani ya byaerdzae-eu mae. Guirzaq deuq yawqha-euq nuikhanr maqgeuf-aer, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq-eu lof-aer, aqdui Kalizaq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq nuima tsaq-eu jeq yageuf-awr, Kalizaq armur-anr muiq-eu jeq yashar noeq-eu mae. Kalizaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq gar mrmawf khawf, aqcawq-euq lafov maqjawr mawf-a. Tiqgar taef-aer yawzif zif-aer maqjawr ni, doedoe-aer khar noeq gar can mawf-awr, khar noeq-eu jeq mrmawf mae. Tsawrhaq heudeuq muiq-eu guirzaq-anr nae aqjeq beugar ta laer aernar, tsawrhaq teudeuq-aq, sarjax maqyif-a. Muiq-eu guirzaq sarjax yif-eu mae. Guirzaq pyeuf-eu khawf, sarjax maqyif-eu mirnae, maqmuiq-eu guirzaq pyeuf mae. Sarjax maqyif-eu mirnae, guirdeuv khawf tiqjeq-anr-iq maqdeuv ghaq nya-aer, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq guirzaq deuq-or, nawr jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Kalizaq armur nawq-anr jancoer ghoecoer mae laq? Aqdui Kalizaq tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, tiq ghaq tirghaq jancoer ghoecoer ngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr sarjax yif-eu tsawrhaq tiq ghaq ngar laer siqlar mawrlar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 35, yawhuiq 13 yawnyir 35 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr ngar laer tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae tiq ghaq tirghaq gaqnya ni nuinoeq nuima ghawqmanrni taq-awr, Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer yagaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-euq guirzaq deuq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, guirjoeq Aqda pyeuf-eu mae. Teumirnae, guirzaq deuq yawqha tiq ghaq taef-aer guirzaq maqpyeuf nya-a. Guirzaq cawqcawq guirzaq cawq yajawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, ghoer cawq gaq cawq pyeuf-eu guirzaq yawqghaq navluf cawq jawr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq garkawv povtser hawnya-eu yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq aer-eu, cawq maqjawr-eu tsawrhaq, cawq jawr-eu deuq navmaqtser ghawqshaq-aer ghae-eu myaqdzaeq-awr, jawrshar maqdov-eu khawf myaqdzaeq-awr, shir-eu khawf myaqdzaeq-eu nga laer aer-eu mae. Cawq jawr-eu tsawrhaq-aq, cawq yaler paq-aer ghae-eu tiqjeq nav anr-eu mirnae, yaler-awr cawq pyeuflar-eu mae. Yaler paq-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, cawq maqjawr-eu maqbaw-a. Cawq jawrmawf nar, yawqha ghaq jeqhuq cawq yapyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 24, yawhuiq 18 yawnyir 24 lafkhoer-eu, cawq kharngeur-eu yawghoer laer maqngeur-eu khawf, cawq yawmuiq-aq, maernmr navmaqtser poeqmae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yaler paq-aer ghae-eu muiqdzaeq dzaeq-eu saevdzeuf aqjeq nga laer aer nar, nuima nanqyuni ghae-eu saevdzeuf heu mae. Aqdui cawq cawq-eu laer hawngae, nuinanq nuiyu anr-awr, nuima nanqyuni ghae-awr, ghawqshaq gaqnya-awr, nuima muiq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr yaler-awr cawq cawq mawf dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq cawq maqjawr-eu maqbaw-a. Aqsurghaq naeq-aer khawf cawq ghoer-awr, cawq taf nya, cawq joer nya, cawq gm nya-eu mae. Sheuqghae nya-eu yawmuiq ma laer yawqhar yawqha noeqmuiq saeflef khawf, cawq maqjawr nar, sheuqghae-eu muiq-eu maqmuiq-eu tiq ghaq-iq maqaer khawf byacaevni mawrlar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq cawq maqjawr, tiq ghaq naeq-aer-iq cawq maqcawq taf nya-eu-aq, aqcawq-anr maqjoer maqghoer-eu mirnae, nuinanq nuiyu maqanr-eu mirnae, cawq ghoer cawq tiq ghaq-iq maqjawr-eu teubaqda nae ca-eu mae. Teumirnae maqcawq taf nya-eu mae. Cawq nyiq ghaq cawq yawmuiq-aer cawq taf nya-eu-aq, nyiq ghaq luf muiq-eu laq. Maqngeur nar, tiq ghaq maqmuiq khawf, tiq ghaq nuima nanqyuni ghae-eu anr-eu mirnae, cawq yawmuiq-aer cawq taf cawq joer cawq gm nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni ghae-eu laer aqjeq-anr aer-eu ta. Nuima nanqyuni ghae-eu laer aer-eu-aq, ghaq maqanr ni ghaq byaev byaev-eu gar aermawf-eu maqngeur-a. Nuima nanqyuni ghae-eu laer aer-eu-aq, ghaq-anr dzoeqdzaq mrnya gar aermawf-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq, maqjiq manqpaq doer, maqjaw yaqsaq laer aer-eu mae. Maqjiq jaw-euq manq-aq maqyan-a. Maqjiq ler nya, jiq ler nar, teuvlar baevlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, maqjiq jaw-euq mirnae mae. Teumirnae, maqjiq manqpaq doer laer aer-eu maqlaeq-a. Tsawrhaqzaq khawf tiqkawv mae. Nuima nanqyuni ghae-eu jeq maqjaw ya-euq khoerkeuvni, nuima huiq-awr yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-eu mirnae yawshaq mae. Jarlif lafkhoer hawngae, nuima nanqyuni ghae-eu siqnya-eu smr ghaq-anr yamawr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur, Morseq, Pawrluv mae. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 29, yawhuiq 11 yawnyir 29 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuisar biya ma laer aer-eu mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3, yawhuiq 12 yawnyir 3-anr hawsher. Morseq khawf, nuima nanqyuni ghae-eu mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer, aqcawq navmaqtser nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 9, yawhuiq 15 yawnyir 9 lafkhoer hawsher. Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, ghaqkhaer deuq-euq lafkhoer nae aqcawq navmaqtser teq-eu ghaq ma. Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr khaeqnaeq khavnaeq haw-euq mirnae, ngaq-anr ghaqkhaer laer kur gar ngar maqgeur-a laer aer-eu mae. Aqdui 55 khof-anr 1 Gawrliqtu sanqbof bof ngae, aqdui 61 khof-anr Erpersu sanqbof bof ngae, aqdui 66 khof-anr 1 Tirmorseq sanqbof bof ngae, Pawrluv teulof-aer aertaq-euq mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 8 hawr-eu 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 15, yawhuiq 1 yawnyir 15-anr haw. Ngar-aq, iqbax yaq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiq-eu ghaq ma laer aer-eu mae. Aqdui nuima nanqyuni anr nar, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer aqcawq-anr yawkawr-aer siqler mawrler-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq ngar laer tsawrhaq dawqtawvluf siqnya ni, ghaqbyaev maqbyaev ni aqcawq-euq gharduq khawf guiqlanq sarsar-aer daef-awq. Ngaq daefzir lafkhoer Tiqjeq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq-euq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Iqsaqirlav jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefteq daefkawv parlav-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlav-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.